Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nagpalpaliw ni Lindon iti aglawlaw. Ket nakita na dagiti nakapaskil aladawan ni Ruben kadagiti poste ti kuryente. Nakunana iti bagina nga isulang ti rumbeng amang patay ka ni Ruben. Iti daytamot lagundaway. Tinamag daselya kandayana no sa dino tinaggapuan nila kay Ignas. Taapay asaan ang nagawid iti may saldaw. Saan nga imbaga tilakay no sa dino ti talaga na pananna. Tapno saan ang madadaal ti plano dang aramidan ken ni Ruben. Nagpatulong nila kay Ignas kani Bakit Ansing. Ket impanda nga rod iti natalged a lugar ni Ruben. Iti sabali a bangir, agsarsarita da Ruben ken lakay Ignas. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Aganad kayo kanin Doña Dolores. Di ako mabaybayan ni Diana. Gaputad da lang iti abay na ti kriminal. Anya ti kayat mo asawan, Ruben? Ni Doña Dolores ti may sa responsable iti panakatay ko kumaidi. Ti awanan bain a Doña Dolores? Namuak day ta kanilindon iti naudi a panagkurus ti dalan mi. Saan laday ta tinamuak tata Ignas? Anya pa'y, Ruben? Nakasangpuetan diti pagilyan ti amana ni Mr. Fortesa. Anya? Adda dito yun ti awanan bain a Mr. Fortesa? Agpaliiwak ko may taglawlaw. Idi maranaak ti agpatpatrolya a pulis iti sentro ti ili. Ruben, kasapulan ti duble a panaganad. Simang peten ti angol iti probinsya. Tata Ignas. Awan umasping iti kinadakas daydi a Mr. Fortesa. Isu ti pagbutbutngan dagiti amin a leader dagiti sindikato. Naulpik ken tuso daydi a tao, Ruben. Adun ti pinatay da nga inosente. Gagayam ni Mr. Fortesa dagiti birkog a politiko dito'y probinsya. Diyak pa nakita tila nga da dyan, Mr. Fortesa. Amangan numasalaw ko iti dalan. Maamuam tulat ta, Ruben. Rara man dagiti politiko da dyan, Mr. Fortesa. Kan saan nga agmay-may sa nurumwar. Adda dagiti buyot na iti aglawlaw nga agpalpaliiw. Anya? Amok day ta, Ruben. Gaputa may saak kumaidi ang nagbalin ang makannawan na. Ngam sa anak ni manugot. Gapu iti kilo nga aramid da. Saan na parikot ti makan dito'y, Ignas? Ruben, urayan nyo ti impadeliver ko. Ansing, adun ti na itulong mo kada kami. Sa anak ang nagbidot nga imasidagkan ka. Ay na, agdrama ka man na ako nakignas. Basit la dayto may tultulong ko kada kayo. Ante Ansing, kumusta ni Diana? Amo kasi katikanayon na akakuyog. Nasayaat mo't ni Diana, Baruk, kanayon nakapanunutin. Ay ayaten nakatika nakak. Kaya't kumate na maornos ti amin. Tapno agsimpa kamin ka ni Diana. Ruben, adu pa'y tinasken nga iring pas. Wandurnusen. Tapno maaramid yun ti kay kayat yuken ni Diana. Anya? Nasingput ka, Baru. Kanayon na kang istoryaan ni Diana ka anakak. Di kay ganag, at dakaasi ti Diyos, maurnos tumitlaang amin aparikot. Natangke na talaga ti olom, Lindon. Apay di mo sungsungbatan ti awag ko ka. Pasensyakan, Papa. Naka-silent nga min ti cellphone ko. Isuadyak na sungbatan ti awag mo. Agsasao ka kadi iti pudlong. Wan, Papa. Ket, kumustan ti panang patay mo iti dayjay a Ruben? Diyak pa'y nakita ti amanan bain, Papa. Ti kunam kiti. Takrot ka. Di mo kabailan na patayan dayjay a Ruben. Anya? Ipakitam kanyak tinasursurom. No kasano ti lumaban. Taram dagiti illegal a negosyo tayo. Wan, Papa.
aramidak dayta. Celia, di ka ko magsilselos no nabayagan kami kani Ignas itinapanan mi. Apay ko mga agselo sa manang ansing. Kinuyog naklaang ni Ignas si Jaaway. Anda ngamin napatag nga imbaga kitigayim ko. Jakmet kayat ani pay ladayan at timangi maneho kanyak. Nalabit ang bisinan kayo kani Ignas manang ansing. Naglutok iti merienda. Adda ngamin simmang bay a pulis dito'y balay. Anya tinarami dagiti pulis dito'y, Celia. Kinasarita dalaang ni Senyorita Diana, maipapan ka ni Ruben. Anya? Nasdaawak nga rod, no apay anaamuan dagiti pulis ti lugar tayo. Imbagagayam idi ni Senyorita Diana. Malagip kun. Dinamag idi jay hepe ti pulis, no sa dino ti pagnanaudan ni Diana. Dito'y nga address ti imbaga ni Diana pagnanaudan na. Wan manang, nagisayang kat dalang iti investigasyon. Kan nagdamag da, no umay dito'y ni Ruben. Nagadayuman ang tinakay turungan ti imatang mo, Diana. Ay na, una yun day tapanagsannaay mo. Di ka kadagdandanag. Kumusta nga tan ni Ruben, auntie? Anya nga tati aramidan na ita. Nalabi tamat maturog, wano agin ina na. Ha? Wano saan? Andalay taglawlaw, aglemlemeng. Amom, auntie. Diyak mailadawan tinakaro a panagdanag ko. Idi madama amakirangrangat kadagiti pulis. Punasa mo tinakaro a panagdandanag mo, Diana. Di ka o nagpanunot. Gaputad dalaang itinasaya at kasasaan ni Ruben. Ha? Kasano ti panakaamom iti dayta, Auntie Ansing? Kwa. Di kayat kwa sawen. Amon ni Ruben ti pagpagadan na. Iso nga mo na tararamidan na. Iso anak ko na ka nasaya at ti kasasaan na. Oh, nakadumog kamatlatan, Lindon. Amo, kasla sa anak-ana iruwam ang makakita kan ka iti kastalangam. Apay nga inasit ganap. Awan, kayat ka lang nga kasarsarita. Diyak kasapulan ti kasarsarita. Iso apumanaw kan, Doña Dolores. Tunggalumasidag ka. Papanawan na. Apay, nalipata mo ang tinagkaduaan ta, Lindon. Ha? Saan ka di? Akayat mo nga asawaan ti anak ko. Di mo damagan kanyak dayta. Gaputa ay ayatek ni Diana. Apay nga katawa ka? Di kan kayat ngagbalin amanugang ko. Gaputaawan matan ti kinabaknang mo. Aniya? Saan ka di apinutad aminan ni Papam dagiti bank account mo? Kasano ti pan nakaamom iti dayta? Saan kalagayam nga agraraman? No di kat napaklan kapay at chismosa. Sige. Baga mami na kayat mo ngay baga kanyak, Lindon. Ay, piman kamat. Nagbak ng kaidi. Ngamita. Nakakaasikan. Piman. Siyak nagpitatag tinay. Patayak amin nagitibuyot ni Mr. Fortesa. Adak itay taglawlaw ti may sa kadagidahin out na. Dahil ti may sa bantay. Asit kak. Matay ka! Ilambag ko ti bangkay na. Tapnasan aman law ti iraraot ko ni tayo hideout na. Oh, honey. Apay di ka pa'y lamaturog. Rabi unayan.
Sa nagpahingagtuglep, honey. Maturog kalatan. Okay, ubunak nga rudan ang maturog. Nabanukak ngamin itay ang nagkapwede pagsusugalan. Talaga nabanog ni Dolores. Inturog nan. Amok at ilaing kwartak ti kasapulan na. Adon ti dinawat na kanyak a kwarta. Agkakaribuso dagiti puyot ko. Anya ti... Anya tayo diya kanal poong ti paltogan eh. At nagraragat. Anya. Ala, agtalinad ka lang dito. Saan ka rumrumuan? Sino dyan pinaputukan nyo? Anya? Ala, agwaras kayo. Amangan no ni Ruben ti kabusor. Onyol! Da kayo pa'y lati makaamo dito eh. Bantayak ni Papa iti selid na. Uy, boss! Nabuwagan na kiti kabusor. Nilindon ti nakita ka nagtari. Kaya't nasawan, dahito iti hideout asap sa bulag. At dalakit di dito iti amana. Gundaway kung dahito amang patay ka ni Mr. Fortesa. Surutag tinagtarayan ni Lindon. Nalawa dahito ang hideout. Ken adu dagiti agbambantay abuyo. Sikat na matay! Saan kayo magbaling kanyak? Adu ti imag ko abala ti paltog ko. Kaya di kalaban! Irasakan ba? Nagado ti magpaltog kanyak. Dahito iti para kada kayo! Sukata ka dagos ti regular ti paltog ko. Tapos na mapaltog ang amin nakabusor ko. Wah, mabutbutangag. Itiyak kaya't timatay. Sapay pinanawan nak ni Mr. Fortes sa dito'y sila. Di ka kayaw, Doña Dolores. Sa dino ti ayan ni Papa. Rimuar, Lindon. Itiyak ka muna sa dino tinapanan na. Sana rumbang arimuar ni Papa. Delikado akalaban ni Ruben. Anya, ni Ruben tirimaot dito'y hideout. Wen, sa pulag ni Papa, no sa dino tinapanan na. Nagbanawagan. Kaya nagsarda nga tira ni Pagtipaltog. Kaya tasawan dahi tabasit ang dagiti kabusor ko. Di ba bayan nagtaray ti dahi tabasit? Anya tar aramidon dito ni Doña Dolores. Ada nagtaray ti dahi banda. Matay ka! Nagturong iti may sapay abalay ni Doña Dolores. Mapanamot itayan na. Nalawagan. Nga mapayasaan nyo pala na parmag dayjay a Ruben. Papa, saan basta maparmak dayjay a Ruben? Anya? Nasiglat ti awanan bain. Iso nga aganad kayo. Iso ti aganad. Gaputain si bana ti biyag na iti impyerno. Umayan ti back up. Iso nga awan ti rumbang a pagdanagan tayo. Sino dagiti dumtang a back up, Papa? Dagiti kakadwa ni General Barbosa. Anya? Umaya mismo dito ni General Barbosa. Dimtengdan, agsagana ita dayjay a Ruben. Makita kita no anya ti kabailan ng aramidan. Dimteng ti grupo ni General Barbosa. Ti awanan bain a general. Marigata na kamang ipatong paliti planok. Talaga napigsa ti persa ti grupo ni Mr. Fortesa. Hingam sa anak apatiw ka na kwa na. Atupay ti balak. Naladawag ka di adimteng, Mr. Fortesa. Saan, General? At dapay la iti aglawlaw ti kabosor. Patayin nyo ti awanan bain a Ruben. Nakasagaran ti luga na pagluganam nga umadayo dito'y hideout mo. Agyaman na, General. Honey, di nagpampanawan. Sumurutakan ka. Ada ka manan dito, Dolores. Pasalsali ka lang itilaban. Hala, mapantangarudan itayan tilogan. Katangam. Wan, honey. Napanan da Mr. Fortesa. Sanda basta man gaputa bulletproof tilugan.
Da kami maten ti makamo, iti dayjay a Ruben. Agliblibasan da Mr. Fortes sa kanto niya, Dolores. Pakamatak itibala tinaglugan nanda. Sana kung natibala ti palto ko. Bulletproof tinaglugan nanda. Nakalibasan dagati awanan pain. Kabisado ti uni ti paltog ni Ruben. Magnum 357 tinaramat na. Ninong, anya ti plano mga aramidan ita? Anya pa kuma. Makiranget tayo umeten ken ni Ruben. Ninong, agmay-may saladay dya tao. Ngem adon tinatay ka dagiti buyot yo. wen ninong, agkakaiwaran dagiti bangkay dagiti buyot mi. Agtignay kan, Lindon. Patayen tan, tiawanan bayin a Ruben. Dayjayan ni Lindon. Sinapol nan dekabsat na. Da kayo langan ngagkabsat yag pinatay. Agpaliwak lang iti aglawlaw. Buyaek, no asino kadakwa dati matay. No mo kumanignas ti agpaiso. Sigurado alapdan nang aglaban dagiti kakanakan na. Una yan, tinayurit apakasaritan dalindon ken Ruben. Dagiti anak, dahidi agila. Agpinatay dan. Oops! Palpaltug anak ni Lindon. Ruben! Iti da ito'y agundaway. Saan kan apakawanan? Agsaw ka lang, Lindon. At damot prinsipyo ti awanan bain. Di nak pinaltugan ni di nakatalikodak. Anya ba later aramidam? Agparang ka kanyak. Lumaban ka iti patas. Dahito iti porket ka. Saan ako namasdaw no nakalamang at agos ni Lindon. Nasiglat maday taata. Anya ti mapasama kada Ruben ken Lindon, iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.